Bâdâ wek-kowek amonyè, "Matèya jiyâ." Ca'na sapa sè mon wek-kowek amonyè bâdâ orèng matè, jâ? Ambu ca'na ampon orèng sanèka ta' ollè. Èngghi napa èngghi? Nè'-binè'an rè ampon mandi orèng matè. Lèca', pokè. Apana, Lè'? Lèca'. Ajâ dhâddhi jhârângkong, jiyâ. Ca'na sapa, Lè'? Mon lèca' jiyâ dhâddhi, Bu', èko. Sala, Bu', sè dhâddhi ro bânnè lèca', mon gerra sè dhâddhi ro. Mon lèca' ro ta' lem dhâddhi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. الآية، صدق الله العظيم، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ghufran Tabarani Faqih, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Kyai Muhajir, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormadhi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Masru, ajunan Kyai Jumadrin, ajunan Kyai Faik, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Imam Ghazali, Kyai Fathur Rahman, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Pranca èngghi ka'dinto Bapak Subhan beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa Rubaru, èngghi ka'dinto Bapak Haji Mudallir, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat, jamaah Masjid Nurul Huda. Tor jhughân ta' kalèp remaja Masjid Nurul Huda bân sadhâjâ ibu-ibu muslimat yang hadir tanpa terkecuali. Ngèrèng sè partama kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. Kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è malem samangkèn ètakdir alèngghi apolong è tempat sè palèng molja, è acara sè sanget molja, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna tanpa bâdâ alangan, Samoghâ'â hal ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bi' Allah èpapolonga sampè' ka sowarghâ dâlem kabâdâ'ân samporna. Shalawat bân salam samoghâ'â èatorraghi dâ' manossa sè palèng agung, makhluk sè palèng molja, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri budhu, èghibâ dâ' ka alam sè èajhâri, èmolangè èlmo kalabân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara halal kalabân haram. Samoghâ'â abâdâ'aghi acara Isra wal Mi'raj, maos sajaraèpon Ghustè Kanjeng Nabi kadhi malem mangkèn dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ. Kalabân bahasa sè lebbi èkennal kalabân syafa'ah, sehingga sadhâjâ sè hadir malem mangkèn èparèngè syafa'at sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kaulâ sareng ajunan è kasempadhân samangkèn ka'dinto bâdâ è sèttong bulân, sè bulân ka'dinto èako bulânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Ala inna Rajaba syahrullah." Kènga'è bahwa saongghuna Rajab ka'dinto bulânnaèpon Ghustè. Lha ca'èpon ulama, Rajab èako bulânna Allah, padahal sadhâjâ bulân ka'dinto kaagunganna Allah. Rèng Prancak bâdâ sè andi' bulân? Yâ enjâ' pola andi' bulân takèpè' dhing rèng dinna' pola. Semua bulan itu adalah kepunyaan Allah. Aponapa Rajab otabâ Rajab ka'dinto mè' èako kaagunganna Allah? Ca'èpon ulama sakèng moljâna bulân Rajab. Padâ bi' masjid nèka la. Masjid nèka èako Baitullah, dâlemma Ghustè Allah. Padahal Allah nèka ta' ngaghungè tempat, bân ta' bhuto tempat. Arapa masjid nèka mè' èako dâlemma Ghustè Allah? Sakèng moljâna tempat sè anyama masjid. Mangkana mangkèn ghulâ bân sampèyan bâdâ è bulân sè palèng agung, karna bulân mangkèn ka'dinto termasuk salah satu bulân sè èmaksod kalabân ayat, "Wa minha arba'atun hurum," dâri pa' bulân, dâri 12 bulân bâdâ pa' bulân sè èmoljâ'aghi Allah, sè pa' bulân ka'dinto sala sèttongnga bulân Rejjeb otabâ bulân samangkèn. Mangkana mangkèn ghulâ bân sampèyan bâdâ è akhèr, Jum'at terakhir du malem nèka ca'èpon ulama, èdhâbuwâghi neng pan-saponapan kètab, ketika khatib ongghâ dâ' ka mimbar, kaulâ bân ajunan maos, "Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah," ka'dinto maos 35 kalè, maka selama sataon essa'an sampèyan ta' kèra toman tadâ' pèssèna, bâdâ pèssèna tho'. Sè penting ngala' dherrep. Èngghi alako dhâddhi bâdâ saraddhâ. Bânnè pas maca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, pas tang-ghântangan kerrèng. Artèna bi' Allah bhâkal èpaghâmpang min haitsu la yahtasib, tapè bâdâ saraddhâ kodhu usaha. Siti Maryam saos bhungkana korma nèka ghâgghâr èghundhek ghâllu. Èngghi napa èngghi? Bânnè pas ro-moro, karna ghulâ bân sampèyan nèka èdhâbuwâghi bi' Allah, "Wa ja'alna li kulli syai'in sababa fa atba'a sababa." Mon manossa nèka bâdâ sabâb ghâllu, mon tadâ' sabâb, mosebbâb ta' mungkin. Èngghi napa èngghi? Orèng nono tenggang. Panabit ètegghu ro-moro potthon. Arapa mè' potthon? Sè ngangka' lambat. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi bâdâ sabâb ta' kor-mokor potthon nèka. Bâdâ na'-kana' kènè' talabbhu ghâlem aèng. Panabit tèghâ' ghâlâubân, mè' sampè' aghâlâub. Sè ngangka' rèng binè' ngandung apa rowa? Arapa mè' aghellâ'? Lambat. Bânnè kèng ta' maso' KB, jhâ' maso' KB. Lah, itu kalau manusia, mon kaulâ bân sampèyan parlo sebab. Mon Allah bhunten ta' parlo sebab. Èngghi napa èngghi? Mon Allah ta' parlo sebab. Siti Maryam nèka ta' alakè ngandung. Ta' alakè ngandung. Loh, kok bisa? Kalau Allah itu tidak butuh sebab-musebab. Sebab-musebab nèka untuk kaulâ bi' sampèyan. Kalau Allah, bhunten. Makanya pas Siti Maryam ka'dinto hamil, lapor sama malaikat Jibril, "Malaikat, saya gak pernah disentuh laki-laki. Saya tidak pernah bertemu dengan laki-laki. Bahkan saya tidak pernah berlaki." Alakè maksudnya, Bu. "Loh, saya kok bisa hamil?" Apa kata malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha', idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Kor la apal makè fayakun tok banding. Lah, bulan ini adalah bulan Rajab. "Ala inna Rajab syahrullah." Kènga'è, bulan Rejjeb ka'dinto bulan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Rejjeb ka'dinto bulan Allah. Apa-napa mè' èkoca' bulan Allah, ca'èpon ulama, mansubun ilallah li syarafihi. Ènisbataghi dâ' ka Allah bulan mangkèn, bânnè pas sè laèn, bânnè dhing Allah, sadhâjâ bulan kaagungna Allah. Mè' mangkèn Rejjeb ènisbataghi dâ' ka Allah, sakèng dâri moljâna bulan Rejjeb. Mangkana peristiwa agung, peristiwa molja, ka'dinto èsabâ' è bulan Rejjeb, Bapak Ibu hadirin. Ka'dinto bânnè kateppa'an. Memang pada tahun itu adalah Amul Hazn. Taon Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sossa, taon Kanjeng Nabi ka'dinto ruwet, taon Kanjeng Nabi ka'dinto sompek karna ètinggal dua orèng sè sanget èkanèserè bi' Kanjeng Nabi. Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra sareng Sayyidina Abu Thalib, ngghi. Dua ini wafat di tahun sè ka'dimma, è taon ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala pas ngangka' Ghustè Kanjeng Nabi sataon sebelum hijrah. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto melewati tiga alam. Alam nasut, dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Nèka nyamana alam nasut, kawasan manusia. Yang kedua, alam malakut, alam kawasan malaikat, manossa ta' dâpa', ka' kemma, dâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' kapèng pètto'. Jangankan ka langngè' kapèng pètto', langngè' kapèng sèttong mon manossa nèka ta' kèra dâpa'. È kamma langngè', nèka sè biru. Ilmu geografi menyatakan sè biru è attas nèka bânnè langngè', ngghi. Itu adalah ruang angkasa. Mè' biru, èteppanè pentalla aèng tasè', mental ka attas dhâddhi biru. Mangkana mon sampèyan toman nompa' pesawat, nèka dâpa' ka attas nèka bânnè abârna biru, celleng. Mon ta' parcajâ sampèyan ghu'-lagghu' mon entar ka Mekka, dâpa' attas sampèyan bukka' labângnga tèngghu kalowar. Insyaallah dâpa' ka adâ'. Ka akhèrat. Kok bisa demikian? Sè biru nèka adâ' bhârengnga. Dhâddhi sampè' mangkèn, langngè' è ka'dimma kaulâ bân sampèyan nèka ta' onèng. Sè onèng coma Ghustè Kanjeng. Loh, orang-orang ahli geografi menyatakan bahwa langit itu adalah atmosfer. Atmosfer nèka semma' dâri bumi. Arapa mè' ngoca' atmosfer? Karena orang-orang di luar sana mau meneliti langit sampè' mangkèn, langngè' nèka ta' èpangghi jhâ' bâdâ bun kamma. Bânnè kèng ta' èpangghi, kèng sè mangkat korang ngattas. Coba mangkat ka attasân, insyaallah teppa' dâpa' èngghi. Kèng coma mon terro dâpa' ka langngè', jhâ' pangkat ka attas, alonca' ka bâbâ. Ghunong dinna' sè trèpèngan ghellâ' sè tegger. Wah, lonca' ka bâbâ, insyaallah dâpa' ka langngè' rowa. Arapa? Karna orèng mukmin nèka ca'èpon errohna bâdâ sè adhâbu fi a'la illiyyin, è attassa langngè' kapèng pètto', bâdâ sè ngoca' mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Dhâddhi mon sampèyan terro onènga langngè' nèka è bun kamma, matè. Nèka dâpa', kèng mon ta' matè ta' kèra onèng. Lah, Rasulullah itu sampai kepada salah satu alam yang disebut dengan alam malakut. Sè alam ka'dinto coma malaèkat sè dâpa', èngghi ka'dinto langngè', manossa ta' kèra dâpa'. Makana As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ketika ada pernyataan Neil Armstrong ka'dinto pernah bisa menginjakkan kakinya di bulan, ka'dinto As-Sayyid Muhammad menyatakan nèka ta' mungkin. Karna bulân ka'dinto bâdâ è langngè' kapèng empa', sementara Kanjeng Nabi saos dâri langngè' kapèng sèttong, sè nembusâ nèka kodhu amit, bâdâ bâng-labângnga langngè' rèya, Ka'. Bânnè pas kor entar dâri nyalantèr dâ' sè tako' makè mano' entar kèya. Makanya, As-Sayyid Muhammad ka'dinto tidak sependapat ketika bâdâ sè ngoca'aghi bahwa bâdâ orèng dâpa' ka bulân. Tadâ'. Itu As-Sayyid Muhammad. Nabi Muhammad dari alam nasut nyampe ke alam malakut, sampai yang ketiga yaitu alam lahut. Napa alam lahut ka'dinto? Alam sè sampè' malaèkat jhughân ta' dâpa' ka alam ka'dinto. Coma Allah Subhanahu wa Ta'ala sè onèng. È ka'dimma? Ada tempat namanya Sidratil Muntaha, ada tempat namanya Mustawa sampè' dâ' ka aras. Tempat ka'dinto malaèkat ta' dâpa', kecuali lakar malaèkat sè ètugas bi' Allah untuk ngèbâ aras. Malaèkat Jibril pamit kepada Nabi Muhammad, "Muhammad, Nabi Muhammad, dân ghulâ pamit, ta' bisa ngèrèng sampèyan. Sampèyan berangkat kadhibi' ka attas, dân ghulâ manabi noro' ghulâ dhâggi' taobbhâr. Nèka bânnè alam ghulâ." Dan Nabi Muhammad yang diberi izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai melewati batas kepada alam lahut. Cuman perlu èkaènga'è, Nabi Muhammad ka attas pas apangghi bân Allah è attas. Sekali lagi saya nyatakan, nèka bânnè tandhâ bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Seperti halnya Nabi Musa bertemu dengan Allah di Gunung Tursina, ka'dinto bânnè tandhâ bahwa Allah nèka bâdâ Gunung Tursina. Sè bâdâ è Gunung Tursina nèka Nabi Musa, Allah bhunten ta' bhuto tempat. Karena mangkèn na'-kana' dhât-ngodâdhân pas ngupload status, "Saya serahkan urusan saya sama yang di atas." Majâdhi' è attas, ya. Makanya Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto tidak menyatakan Allah bâdâ è attas. Apa-napa sebab? Manabi Allah bâdâ è attas, berarti Allah ka'dinto bhuto tempat. Mon Allah bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Mon Allah nèka apes, berarti Allah padâ bân orèng Pranca'. Orèng Pranca' nèka napes, èngghi napa èngghi? Napa sè èmaksod apes? Bhuto ka orèng laèn. Manossa nèka pakellarè, manossa nèka pahèbâdhi, pagghun bhuto ka orèng, pasogi'i, bhuto. Mon kadhibi' ta' kèra odi' manossa nèka. Pasogi'i, kèng kadhibi', èghâbây nampa pèssèna. Jhâ' adâ' rèng ajhuwâlân. Bâkana èngghi. Ta' bisa napa-napa polè ghulâ bân sampèyan bâdâ è bhumè nèka. Nabbhi Adam bâdâ è sowarghâ, kèng polana kadhibi', mellas, masak, masak sendiri, makan, makan sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Akhèrra mènta sareng pas èberri' Siti Hawa. Siti Hawa nèka pas èmothèkaghi roso'na Nabbhi Adam, pas èghâbây rèng binè' sè anyama Siti Hawa. Mangkana ca'èpon kètab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahu wan Nadhair, rèng lakè' nèka roso'na makè sè mangkèn èlang sèttong. Roso'na sampèyan nèka tadâ' sèttong sè kacèr, Ka'. Èghâbây rajina sampèyan. Mangkana ca'èpon kètab Ghamsul Basair nèka mon sè kanan roso' nèka 12, sè kacèr karè 11, èlang èttong, èghâbây rajina sampèyan. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Pong ghi' ta' kè'-sakè'an. Kabâlâ dhâggi' ka binèna, "Tang roso' duwâ' sè èlang, Lè'." Ca'na sè binè', "Èttonga bângkaè, ko'." Enten makè binè empa', bânnè pas èlang empa', èlang sèttong pagghun. Mè' dhâddhi empa', èpènthongngaghi ka tèmbo bi' malaèkat pas atal-talan dhâddhi empa'. Mon pas kapanna binè empa' roso' èlang empa', mon sabinè sabidhâk, makè tolang sokona ghemmet dâ' sakalè. Bhunten. Mon sè binè duwâ' rowa, èpènthongngaghi ngara lambâ' dhâddhi duwâ'. Mon sè lo' abinè rowa, maju pan nyontellaghi tolangnga ka kan kocèng lambâ'. Mangkana sè ghi' ta' abinè jâ dhuli abinè pola bâdâ rè karèna ghuru-ghuru sè kakan kocèng rowa. Lah, kenapa Rajab itu kok mulia? Ada peristiwa mulia sè èsebbhut kalabân Isra wal, ponapa ollèna Mi'raj? Ulama adhâbu, Isra Mi'raj ka'dinto, Kanjeng Nabi ollè tello' parkara, Bapak Ibu. Ada tiga uli-ulinya Isra wal Mi'raj. Èngghi napa? Ta' sè penting ngartè. Ada tiga li-ulinya Isra. Yang pertama, bhâjâng 50 kalè. Atemmo bân Nabi Musa, Nabi Muhammad èpakon mator polè, "Muhammad, sampèyan napa-napa polè 50. Lèma kalè pas sobbhuna bânnya' èlang." Bânnè Bhângkalan, Bhângkalan. Mon è Pranca' bâlâmbâ', ngghi. Nèka Bhângkalan nèka. 50, "Wa as'aluhu takhfif." Lalu kata Nabi Muhammad, "Lalu saya minta keringanan, hatta ja'alaha khamsa," sampai Allah menjadikan sholat ka'dinto dhâddhi lèma'. Awalnya 50, dan setiap satu sholat èghânjhâr sèttong. Akhirnya minta keringanan, èparingan sampè' lèma', Kèng Kanjeng Nabi sè mènta arèngan polè dâri lèma' nèka todus. Solatta karè lèma', tapè setiap sèttong solat bi' Allah èghânjhâr 10, sehingga pasèra orèng sè abhâjâng lèma bâkto, maka ollè ghânjhârân 50. Saè napa ta' saè? Ghânèka Islam. Dhâddhi bhâjângnga aobâ dhâddhi lèma', kèng ghânjhârânna pagghun 50, sakèng dâri bellâssa Allah dâ' kaulâ ajunan. Ponapa faidana solat ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah? È dâlem salah satu hadis, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah menyatakan, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Bhâjâng ka'dinto pang-pangnga aghâma. Artèna, orèng mon abângon ka'dinto pastè bâdâ pang-pang, pastè bâdâ ata', pastè bâdâ tembok, pastè bâdâ pondasi. Kabbhi ka'dinto penting, kèng coma sè palèng penting ka'dinto pang-pang. Bâdâ sè ngoca' panggung ghi' bhuru. Pang-pang, Ka'. Pang-pang nèka palèng penting. Arapa? Mon pang-pang nèka ta' patè tegghu, teppa'na angèn rempa' terop rè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mon pang-pangnga ta' patè kowat, èteppa'na terop, èteppa'na terop colo'na. Sè èteppa'na terop sè neggu' mik rèya. Èteppa'na angèn rempa'. Begitu juga solat mon ta' patè èjâgâ, makè sampèyan apasa'a bulân Ramadan, makè hajji sabbhân taon, makè umroh sabbhân bulân, makè sodako ta' bu-ambu, kèng mon bhâjâng ka'dinto ta' samporna, maka ibâdâ kaulâ ajunan ka'dinto ta' kèra dhâddhi lan-jhâlân salamet è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma. Makana Allah makon dâlem Al-Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Parènta kalowargana sampèyan alako bhâjâng, paènga', jhâ' bu-ambu. Mon mas'ala bhâjâng nèka jhâ' sampè' karo-nyoro sakalèyan. Sobbhu soro, dhuhurra soro polè, asarra soro polè, maghribbhâ soro polè, isa'an soro polè. "La nas'aluka rizqa." Sè penting bhâjângnga sampèyan ka'dinto jâgâ. Allah dâri manossa nèka ta' rep-ngarep ponapa, karna Allah justru sè aparèng sadhâjâ sè èkaandi' kaulâ ajunan. "Nahnu narzuquka," ca'èpon Allah. Sè penting bhâjâng jâgâ. Allah sè bhâkal aparèng rejhekkè dâ' kaulâ bân ajunan. Ca'na sapa kana'? Koca'na mon abhâjâng rejhekkèna ghâmpang, bâ. Engko' bhâjâng bâgi kènè' mè' malarat. Ka', bâdâ orèng nèka malarat dhunnya, kèng rejhekkèna bânnya'. Sè ètangghung nèka bi' Allah bânnè soghi, bânnè nangghung dhunnya, tapè nangghung pesawat lèbât. Geluduk. Mandhâr bi' Allah ta' ojhâna. Mon ta' dâgghâ pangajiân sè duwâ' lastarè, ngghi. Pangajiân sè è ka'dinto bân pangajiân sè ru-bâru. Mon la marè, makè ojhâna ta' napa. Can malaèkat, ajhâ ngatur nyamana èko. Bhunten, adu'a, ta' èngghi, Ka'? Sehingga mon ojhân ka'dinto ghi' ta' toron, insyaallah pangajiân ka'dinto samporna. Mon pangajiân samporna, insyaallah ghânjhârânna samporna. Mon ghânjhârânna samporna, insyaallah sè kalowar dâri pangajiân nèka dhâggi' palèmana dhusana èsapora kabbhi. "Qumu maghfuran lakum," molè, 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 dhusana kakè la èsapora kabbhi. Can malaèkat, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi. Sè hadir kèng penasaran, polana koca' Kholil Yasin nèka bâlâ marè matè." Akhèrra penasaran, sè entar rè orèng ongghu apa abba. Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pokok la hadir sampèyan niyat napa'a saos sadhâjâ bi' Allah èsapora dhusana. Amin. Amin. Allahumma. Lah, orang yang sholatnya dijaga, maka sè partama, rizkina bi' Allah bhâkal èpasamporna. Mungkin dhunnyana lakar ta' bânnya', kèng bi' Allah rizki ka'dinto èpadhâddhi rizki sè barokah. Napa maksoddhâ, Ka'? Rizki nèka ca'èpon ulama, "Kullu ma yanfa'uk," setiap parkara sè amanfaat dâ' ka ajunan. Sampèyan andi' bherrâs lèma sak, nèka belum tentu rizkina sampèyan. Mon èkoca' dhunnyana sampèyan, mungkin bisa jadi. Napa rizkina sampèyan? Belum tentu. Karna sè ènyamaè rizki nèka parkara sè amanfaat ka sampèyan. Sè ènyamaè rizki nèka sè maso' ka sampèyan. Makè sampèyan andi' bherrâs 5 kilo, kèng mon sampèyan ta' bisa ngakan, berarti sampèyan ta' andi', sampèyan andi' pèssè bânnya', sampèyan andi' lako bulanan ghâjina, andi' tabungan è bank polowan juta, kèng èteppa'è panyakèt komplikasi, ko' satè ta' bisa bâdâ kacangnga asam urat, ètè ta' bisa sampèyan andi' kencing celo'. Dhi sampèyan makè pèssèna bânnya', kèng mon rejhekkèna tadâ' maso', nèka nyamana sampèyan karo andi' dhunnya tapè ta' andi', bâdâ orèng nèka ta' andi' dhunnya, pèssè ta' andi', ghâji ta' andi', lako lakar ta' alako, ta' alako sapa ghâjiyâ? Kèng makè la ta' andi' lako, makè ta' andi' pèssè, orèngnga sehat, èberri'i satè, karo kèng tojjhina sè ta' èkakan. Kèng polana ta' èdhi', èberri'i ko' sapè ètel-potel, èberri'i ko' ajâm wel-suwel. Èberri'i teh pucuk karo butolla sè ta' lowang. Èngghi, nèka nyamana ta' andi' dhunnya tapè andi' rejhekkè. La orèng sè ajâgâ solat, ka'dinto bi' Allah sè èjhâmin rejhekkè. Artèna, orèng mon hubungan ka Allah èjâgâ, bhâjâng èjâgâ, maka orèng ka'dinto bi' Allah bhâkal èpadhâddhi orèng samporna. Artèna, tinggal makè ta' bânnya' dhunnyana, sè penting orèngnga sehat. Amin, Allahumma. Enga' orèng Pranca' nè, mon ngabâssaghi kan sabiyasa potongan kabbhi, jhâ' adâ' sè lempo apa'-kepa' kabbhi, Bapa'. Mangkana makè sè neggu' mik kèpa' kèya, tinggal makè pa'-kepa', ka' sè penting sehat, èngghi napa èngghi? Makè la lempo mon panyakètan, ta' ngo' nèka pa'-kepa' ros-koros kèng hat-sehat, èberri'i jhâjhân, èpatadâ' karèna. Èberri'i berkat, kèng todus sè èbukka'a. Abu, jhâ' sè kèng ta' todus èpatadâ' bândhâ-bândhâna bu ghellâ' èngghi. Nèka nyamana orèngnga samporna, rejhekkèna, ta' andi' panyakèt, Ka'. Dhâddhi dhâ'ârân napa'a bhâi maso', sehingga rejhekkè napa'a saos maso'. Tinggal orèng terkadang ghi' soghi kèng ghâjâ' panyakèt, Ka'. Soghi orèngnga, pèssèna miliaran, kèng panyakètta jâ-rajâ, gagal ginjal, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu. Kèng mon è Pranca' è dimma bâdâ orèng andi' panyakèt nyamana nga' ghi' buru rowa? Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana panyakèt adâ' nyamana dhing sampèyan. Mataona karo kèng tepegghâ. Seksek. Adhu, mon orèng ghi' soghina ro panyakèt, Ka'. Jhâ' rèngan ghi' cèthak bhâi bâdâ nyamana. Mon è dinna' migrain. Bâdâ nyamana. Bâdâ polè mon sè kanan, vertigo. Polana nyamana vertigo nèka ghi' bâ' kerrang manjhângan. Padahal mon dinna' ètalè'è bhâi bârâs. Ta' osa mellèyaghi pil, kèng talè'è bân surban èpasokken bârâs. Mon ghulâ bân sampèyan ghuwât-ruwât, èngghi napa èngghi? Kè' tabu', ètanya'aghi kambhung èpakalowarè lambâ' rè karèna bujilla sè èjemmor. Èbegghâ pas ènomaghi. Mon bi' dun-budun, jhâ' ècopaè karo. Èngghi napa èngghi? Soko kennèng peddhâng pas loka. Ècelathaghi ka celathongnga sapè kerrèng. Kan èngghi ghulâ bân sampèyan ta' wet-ruwet. Sakè' tengal ghulâ bân sampèyan nèka sara tegghâ ta' nèngalè. Ghu ta' kemmè ghi' lagghuna rowa èbâddhâi cantèng èkaraob bârâs. Enjâ' nemmo dimma obhât sè èkowana. Ajâ dhukonna sapa jâ, Ka'? Nèka ghulâ bân sampèyan, ta' wet-ruwet, Ka'. Mon orèng ghi' soghina, karo vertigo ghi' bâ' kerrang manjhângan, Ka'. Abbhu, polana koca' korang alat ngallè ka Jakarta. Dokter korang spesialis ghi' bâ' ka Singapura, karo kè' cèthak dâpa' ka Singapura. Mon è Pranca' rèya ghuwet-ruwet pala sara è malao', èyallè ka madâjâ. Dâpa' ka madâjâ matè. Arapa jhâ' makè sè ghi' bâ' ka Singapura matè, Ka'? Ètèmbhâng matè ka Singapura, tangghung matè madâjâ bhâi. Sè pandinna ta' wet-ruwet dhâggi'. Cè' Olga lambâ' èghibâ ka Singapura matè kèya, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Jupe èghibâ ka Singapura matè. Tinggal mon matè jhâu-jhâu, Ka', larang pesawat dâri Singapura. Matè è dinna' bhâi, cokop ngonjhângaghi sakanca'an pèkol. Kan èngghi mon è kanto èkampaè, abâ, mangkat jhâ' rèngan ros-koros. Jhâ' rèng Madhurâ sanèka ta' wet-ruwet. Rèng Madhurâ nèka ta' ruwet. Arapa? Barokah. Ta' èngghi napa èngghi? Barokah. Kèng karo rèng Madhurâ nèka pa-apa nèka pas ètemmo kabbhi, Ka'. Bâdâ wek-kowek amonyè, "Matèya jiyâ." Cang sapa sè mon wek-kowek amonyè bâdâ orèng matè, jâ? Ambu ca'na ampon orèng sanèka ta' ollè. Èngghi napa èngghi? Nè'-binè'an rè ampon mandi orèng matè. Lèca', pokè. Apana, Lè'? Lèca'. Ajâ dhâddhi jhârângkong, jiyâ. Cang sapa, Lè'? Mon lèca' jiyâ dhâddhi, Bu, kè, ko. Sala, Bu, sè dhâddhi ro bânnè lèca', mon ghârrâ sè dhâddhi ro. Mon lèca' ro ta' lem dhâddhi. Lha rèng matè nèka adâ' sè dhâddhi jhârângkong. Kèng è kanto, Pak, Ibu. Èngghi napa èngghi? Coba tèngghu kitab Qurratul Uyun, li Syekh Ismail Utsman Azan Al-Yamani. "Ma qaulukum bi jarakku?" Sanèka è dhâlem bâdâ bacaan. Jhârângkong nèka napa, bâdâ napa enten? Jhârângkong nèka bâdâ. Kèng mon orèng dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Èngghi napa èngghi? Adâ'. Mon jhârângkongnga bâdâ, kèng mon orèng èkabâlâ dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Mangkana mon ghulâ bân sampèyan bâdâ orèng matè pas èkabâlâ dhâddhi jhârângkong, nèka sè ten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan ajhâbhuwâghi tarètan ghulâ bân sampèyan sè Islam. Sètan jhârângkong rèya, Ka'. Afitna ghulâ bân sampèyan ketika bâdâ orèng matè, ma'lè ghulâ bân sampèyan akhèrra iman ka'dinto pas aghuli, iman ta' stabil, akhèrra dhâddhi ghudhâ'ân ghulâ bân sampèyan, bhâjâng Isya tako', bhâjâng tahajjud tako'. Akhèrra mon bâdâ orèng matè pèttong arè pèttong malem, kèng la pas alon-kellon ta' bu-ambu èngghi. Ajiyâ, iyâ, tahajjud enjâ', tahanyut bân malem èngghi. Mè' bisa, bi' sètan èpasengaja ma'lè ghulâ bân sampèyan ka'dinto ta' ibâdâ kalabân samporna. Sètan biyasa. Iyâ, mon abahas masalah sètan, ta' osa adhânte' bâdâ rèng matè. Makè tadâ' rèng matè, sètan nèka bâdâ. Èngghi napa èngghi? Mon pas rèng matè nèka dhâddhi jhârângkong, nyaman, Ka', èngghi ta' ghi' sèksa bi' malaèkat. Padâ sèksa bi' malaèkat, dâmma ca'na malaèkat, adâ' kalowar dhâddhi jhârângkong. Nyaman mon pas dhâddhi jhârângkong, adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong. Masalah kèng jhârângkong nèka bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Karna ghulâ bân sampèyan iman dâ' ka parkara ghaib. Sètan jhârângkong rèya, Ka'. Paham èngghi? Dhâddhi jhâ' ko'-tako'. Kèng ghulâ tako', Ka', èngghi. Jhâ' ghellâ' bâdâ tako' bân kakè, jhâ'. Jhâr bi' Allah èpasalamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, saya ulangi. Dhâddhi bhâjâng sè partama, rèla. Dulat. Sè partama, bhâjâng ka'dinto pang-pangnga aghâma. "As-shalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin." Pang-pangnga aghâma, pang-pangnga akhèrat ka'dinto bhâjâng, ènga'è. Sehingga mon bhâjâng ka'dinto mon pang-pang la saè, ibâdâ sè laèn ghâmpang noro'aghi. "Fa idza shaluhat, shaluha sa'iru amali kulli." Mon bhâjâng nèka la saè, amal sè laèn nèka ghâmpang ètolès saè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè "wa idza fasadat", kèng mon bhâjâng ka'dinto rosak, "fasada sa'iru amali kulli", maka amal sè laèn bi' Allah ka'dinto èpaberrâ'. Mangkana bhâjâng nèka ènyamaè pang-pang aghâma otabâ pang-pang akhèrat. Dhunnya napa pang-pangnga? Rowa, jo. È bun lao', jo. Bun lao' nèka. Ghulâ posang, Ka', ca'na ghulâ dhâbârâ' ghulâ nèka. Sè è bun lao' nèka pang-pangnga dhunnya nèka. "Al-mar'atu imadul bilad", paranca' terro saèya, mon paranca' terro bhâghussa, sè akodhungan ro kodhu bhâghus, Ka'. Mon kassa bhâghus, kaulâ bân sampèyan ghâmpang noro'aghi bhâghus. Apa-napa sabâb mè' saka'dinto, orèng lakè' è dhâlem rumah tangga, ka'dinto sè lebbi ghâmpang mempengaruhi ka'dinto, bânnè lakè mempengaruhi binè, tapè binè mempengaruhi lakè. Mangkana bânnya' rèng lakè' nèka mon è lowar tegga', mon è lowar kerras, mon è lowar teng-teng bâdânna, kèng mon ka romana tako'. Mon è lowar, èpoter songkoddhâ dâgghâ' enga' bat nyamuk. Kèng mon dâpa' ka bengkona èbentak sakalèyan bi' sè binè' lècca'. Èngghi napa èngghi? Iyâ, Bu', rèng lakè' jiyâ bânnya' karo è lowar sè ghârrâ, kapan maso' lècca'. Maksodda kapan ka roma nèka tako' ka sè binè'. Rèng lakè' rè, Bu', ta' abhâjâng. Kèng mon sampèyan sè ngajhâk abhâjâng, abhâjâng, Bu'. Ongghuwân. Mangkana rèng binè' ka'dinto okoran kodhuna lakar rèng lakè' nèka imam. Kèng coma justru sè bânnya' berpengaruh, sè bânnya' ngobâ, nèka bânnè rèng lakè' ngobâ rèng binè', rèng binè' sè ngobâ rèng lakè'. Ta' parcajâ, buktèyaghi bi' sampèyan. Sè lakè' ta' toman abhâjângan sobbhu, kèng sampèyan sè nyâgâi, Bu'. Jâgâ, Bu'. Sè lakè' tèdung ngeddhok sobbhu bi' sampèyan pas entarè ghurdhut sarongnga. Jâgâ, Ka', jâgâ, jâgâ. Mon ta' jâgâ, yâ. Jâgâ sè è bâbâ ko'. Enten ongghuwân, rè, Ka', ongghuwân. Arapa? Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Aslina rèng binè' nèka adâ' kabhâghusânna ca'èpon Kanjeng Nabi. Kèng tadâ' orèng lakè' sè sabbhâr adhingghâl orèng binè'. Rèng lakè' nèka andi' kaparlowan ka rèng binè'. Mangkana rèng lakè' nèka ghâmpang noro', rèng lakè' ka'dinto ghâmpang èobâ sareng orèng binè'. Arapa? Andi' kabhutowan rèng lakè' rè ka rèng binè', Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon rèng lakè' nèka pas ta' abhâjâng, pas ègheddhâk bi' sè binè', pas bi' sè binè' èdusonè, pas bi' sè binè' èkamoso, ambu abhâjâng ro, Ka'. Arapa? Mon pagghun ta' abhâjâng kèdhi', Ka', mellas sèng malem, cem-macem. Ongghuwân. Rèng lakè' ghus-bhâghus, kèng mon sè binè' ka'dinto ta' bhâghus, noro' jhubâ' sè lakè', sè lakè' abhâjâng ngetthok, sè lakè' jujur, kèng sè binè' korang ajhâr, Ka'. Mara, Ka', ko' bân kakè pas pagghun nga' rèya, Ka', tèngghu rapè jhubâ' rè' jâ, Ka'. Akabin ollè nèng 4 bulân, tèngghu rapa kalongnga, enga' rantaya ketthang. Engko' bân kakè akabin ollè 4 taon, ghellâng bârna tello', mèra, konèng, biru, ghellâng karèt. Jhâ' kotang sèttong ta' obâ la, ka kotang potè ghir-pèngghirra tèghâ celleng kabbhi, ko'. Pegghâ' ghi' sambung bân panèdhi la, Ka'. Abhâjângnga alako jhâ' jur-jujur, Ka', mara karèna, Ka'. Masa' ko' bân kakè malar teddhong arè, Ka'? Na karèna, Ka'. Mon koro abu jhâ' cem-macem, pajhujhuri sè lakè', kèng mon bi' sè binè' pas nèka ngèco' sè lakè', Bu. Ongghuwân. Kala' sampèyan makè nè'-binè' nèka makè la ca'-lèca', sampèyan makè mes-lemmes nèka pang-pang. Rèng lakè' makè la ghârrâ, bânnè pang-pang. Sampèyan makè mes-lemmes, pang-pang. Bân malemmesan pang-pang sè ra-ghârrâ ro makè arè molaè kadâ' kalalè' kènta. Pembanding kakè hadran lagi bâkala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, èlem lingkup rumah tangga, aslina lakar pemimpin nèka rèng lakè'. Tapè justru sè bânnya' berpengaruh ka'dinto bânnè rèng lakè', rèng binè'. Rèng binè'. Mangkana rèng lakè' nèka pajembhâr dâri lowar. Sampèyan pabhunga dâri lowar. Kèng dâpa' ka roma sè binè' marocong, sè binè' marèddheng, èlang bhungana sampèyan, Ka'. Ongghuwân. Rèng lakè' è lowar ka'dinto sossa, ruwet, sompek, kèng dâpa' ka roma sè binè' mèsem. Hihi, dâ' iyâ. Abbhu, lega atè, Ka', èngghi napa èngghi? Rèng lakè' ajhuwâlân ta' paju, ta' ollè pèssè, dâpa' ka roma sè binè' mèsem. Kadhi napa sè ajhuwâl, Ka'? Ta' ollè cè' seppèna. Jhâ' kèr-pèkkèran, Ka', biyasa. Odi' nèka padâ bân ebbân. Ampo è attas, ampo è bâbâ, apoter. Tempona è bâbâ tinggal, Ka'. Ten-ghânten, ampo. Tinggal, Ka'. Torè maso', Ka'. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Maksod, marè sapa dâ' iyâ. Maksod tatako' kopi. Oh, tao korèng dinna' dâ. Puh, lega sè lakè', ta' èngghi? Kadhi napa lagghu' sè abâlânjâ, Ka'? Dâ' remma, Lè', pèssèna karè nèng 20.000 rè, Lè'. Dâ' remma kèran cokop. Cokop, Ka'. Kanta sanapa sè 20.000, pacokopa sataon 20.000. Ongghuwân. Èngghi, Ka', èkabelliyâ kalender dâggi', Ka'. Kor ta' bi' rap-rap cokop sataon. Sampèyan ruwet dâri lowar, sossa ta' andi' pèssè, Ka'. Abu. Kèng mon dâpa' ka roma sè binè' mèsem, lega atèna. Berpengaruh rèng binè' rè, Ka'. Mangkana patot Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa idza saluhat, saluha sa'iru biladi kulli." Mon rèng binè' bhâghus, sè laèn ghâmpang noro' bhâghus. Dalam lingkup terkecil negara, keluarga. Di keluarga yang sangat berpengaruh nèka rèng binè', Ka'. Èngghi napa èngghi? Cek. Mè' odi' polè. Oh, kèng matè. Padang. Ilo, oh, nèka berarti ngangghuy diesel, ghi? Di ghulâ compo' kala' tè-matèyan polana ta' ngangghuy diesel, karana. Emmèk. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. È roma rèng lakè' nèka rèng binè' sè nantowaghi, bhâghus napa bhunten. È lowar roma rèng binè' sanèka jhughân. Kalau ada pemuda bermaksiat, kalau ada laki-laki berbuat hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah, parkara sè èlarang aghâma, èngghi rèng lakè' nèka kalèro, rèng lakè' nèka sala, kèng coma pastè panyebbhâbbhâ orèng binè' ta' notopi. Rèng lakè' nèka sala, Ka'. Ajhâlèng rèng binè' ta' akalambhiyân nèka sala. Coma sabellum rèng lakè' nèka sala, justru rèng binè' sala kaadâ'. Karna anapa? Rèng lakè' nèka andi' kawâjibhân ghaddul basar. Rèng binè' nèka andi' kawâjibhân notopi aurat. Rèng lakè' nèka makè la ta' notobâ tèngal. Makè rèng lakè' nèka aling-jhellingan ngar-jhâlângaran. Kèng mon rèng binè' atotop kabbhi maksiat ta' kèra. Kèng mon sè binè' kalambhiyân lanjhâng kèng pas sè bâ' ngattas dhi-budhi. Apana polè rèng lakè' sabiyasa, ghulâ atolè, Ka'? Enjâ' apana juwâ, dè? Artèna, mon bu' siyaddhâ nèka tadâ', sè lakè' ta' kèra amaksiat. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon sè lakè' nèka ama'siyat, mè' ta' ama'siyat, mon bu' sè adhâ matao pokang. Pramèla ka'dinto, rèng binè' è lem roma, è lowar roma ka'dinto nentowaghi. Sè nomer tello', ana' ka'dinto ètentowaghi bi' rèng seppo binè'. Bapa', enten ta' patè, Ka'. Rèng binè' nèka kor tako' ka Allah, makè sè lakè' bâk nakal, ana'na bhâkal saè. Sabhâligghâ, sè lakè' pabhâghus, sè lakè' pasolè, sè lakè' padhâddhi kèyaè, kèng mon sè binè' ta' abhâjâng, tèngghu ana'na, mon ta' dhâddhi gendruwo, yâ. Ongghuwân, jhâ' kor kèng ghulâ bân sampèyan rèng biyasa. Nabi Nuh nèka lho, Nabi Nuh nèka nabbhi bân rasul, bahkan maso' dâ' ka nabbhi bân rasul sè èsebbhut è dâlem Al-Qur'an. Kèng polana binèna korang ajhâr, Kan'an ka'dinto kafir, Ka'. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, bânnè nabbhi, bânnè rasul, bânnè kèyaè, pas sè binè' korang ajhâr, mon ta' andi' ana' ap-sa'ap tèngghu. Mè' lampu dep-keddhebbhân, Ka'. Nèka molè bâ'na. Nah? Nèka dhâggi' mon sampè' aca-becca, ghulâ bi' sampèyan paè-pèsoè. Marghâna colo' Ong Holil cè' lanjhângnga ghi' bhuru. Arapa, Kè? Billahi kopo kabbhi engko'. Napa engko' sè la-salagi dhâggi'? Iyâ, mon ta' ngadâ' ta' kèra. Tèngghu kapan molè dhâggi' kèra. Mè' jân santa' monyèna, Ka', iki. Torè sè andi' la ocol. Mon ghulâ bânnè kèng ta' anu, kèng tako' sombong mon ghulâ. Ongghuwân ghulâ mo, ojhân dhi bârâ' ghulâ bisa nyarang, ojhân dhi lao', ojhân dhi dâjâ, ojhân dhi tèmor bisa nyarang, ojhân dhi attas lo' bisa ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi yang pertama, sholat ka'dinto pang-pangnga aghâma. Mangkana penting sampè' acara Isra ka'dinto èli-bâli è man-ka'dimman. Sampè' Isra ka'dinto èperingati è man-ka'dimman. Polana berhubungan kalabân parkara sè sangat penting sè anyama sholat. Apa-napa sholat ka'dinto mè' penting? Bhâjâng ka'dinto pang-pangnga aghâma. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, orèng sè abhâjâng ka'dinto bi' Allah èjamin bhâkal èpasamporna'a è dhunnya. Mangkana Allah ka'dinto adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa." Kor bhâjâng kalako, kor bhâjâng kalako, maka kaulâ bân ajunan bhâkal èparèngana rejhekkè sè samporna. Orèng ka'dinto ta' kèra andi' rejhekkè samporna, kecuali orèng ka'dinto bi' Allah èparèngè kaodi'ân sè samporna, èparèngè sehat, èparèngè jasmani sè samporna jhughân, mandhâr sè ka'dinto bâdâna kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', bhâjâng ka'dinto penting, polana bhâjâng ka'dinto pangaporana dhusa kaulâ ajunan. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu è dâlem sèttong hadisèpon, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma' ka'dinto nyapora dhusa antara bhâjâng sè lèma'. Pabânnya'è kaulâ bân sampèyan dhusa ka Allah. Sè penting bânnè dhusa rajâ, sè penting bânnè dhusa ka manossa. Kèng mon bhâjâng ka'dinto ghi' kalako, maka dhusa sè bânnya' ka'dinto bi' Allah bhâkal èsapora. Dhusa marè dhuhur, kèng mon asar abhâjâng, dhusa marè dhuhur bi' Allah èsapora. Dhusa marè asar, kèng mon abhâjâng maghrib, dhusa marè asar èsapora. Dhusa marè isya, kèng mon sobbhu èkalako, dhusa marè isya èsapora. Sehingga kaulâ bân ajunan salama bhâjâng ka'dinto ghi' èkalako, maka bilâ saos kaulâ bân sampèyan ka'dinto adhingghâl omor, insyaallah ta' kèra bânnya' ghibâ dhusa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ bân sampèyan manossa, Ka'. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto ètakdir dhâddhi orèng sè ahli sala. Mahallul khata'. Kennengnganna kalèro kaulâ bân sampèyan. Kennengnga sala. Manossa nèka kabbhi kalèro. Manossa nèka kabbhi sala. Kèng coma dhingghâl kaulâ bân sampèyan makè la ampo sala. Dhingghâl makè kaulâ bân sampèyan ampo andi' kakalèrowan. Sè penting kakalèrowan ka'dinto èkosot sabbhân bâkto. Insyaallah ta' kèra sampè' bânnya' èghibâ ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ro jhâ' sala, Ka'. Jhâ' manossa nèka amolè ghi' dhâlem tabu' saos, ca'èpon ulama ampon adhâ'âr dârâ. Manossa ka'dinto èghâbây jhughân dâri bhârâng soccè, tapè bâdâ bhârâng najjhis sè maso'. Mangkana manossa nèka sala kabbhi, adâ' sè ta' sala. Mangkana sè palèng penting manossa nèka bânnè mas'ala sala ta' sala, jhâ' ampo ajhellingan salana orèng. Paham? Ca'èpon orèng Pranca' tadâ' tengnga sè ta' akeddhâ', tengnga nèka akeddhâ' kabbhi, Ka'. Sè palèng penting bânnè masalah akeddhâ' ta' akeddhâ'âng. Jhâ' ampo nèghuwân tengngana orèng, tengngana dhibi' torè raghâ. Iyâ, kana' leddhuk iyâ, ta' andi' adâ' iyâ. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, orèng neng-enneng ka'dinto sè palèng saè, kodhu andi' pangangghebbhân orèng laèn ka'dinto lebbi bhâjjhrâ, lebbi bhâghus dâri abâ'. Kodhu sè ka'dinto. Atemmo bân orèng towa, ca'èpon Imam Ghazali, "Kèr-pèkkèr bhâghusân orèng towa rèya bân abâ' sè ngodâ." Mè' bisa, Cong. Jhâ' ghâlluwân rèya sè abhâjâng. Engko' sè abhâjâng ghi' ollè 3 taon, jhâ' engko' omor 18 taon. Arè bâlâmbâ' sè abhâjâng, jhâ' la omor 70. Dhâddhi na'-kana' kènè' ngatela' sè towa bhâghusân rèng towa. Sè towa ngatela' sè ngodâ, kodhu aromasa bhâghusân sè ngodâ ètèmbhâng sè towa. Kèr-pèkkèr kadâ'. Bhâghusân na'-kana' iyâ bân apa? Sapa amonyè kocèng kennèng èdâ, Ibu? Bhâghusân dâ' remma, Pa'? Iyâ, Jo. Na'-kana' jhâ' bâri' sè dhusa, jhâ'. Mon engko' pora Allah. Engko' jhâ' taon 60 la nyèndhemmè rèng mandi. Empo nyèndhemmè rèng mandi, kèya? Jhâ' sa'-kassa' todus, yâ, jhâ' sa'-kassa'. Rèng towa nemmo sè ngodâ, bhâghusân sè ngodâ tèmbhâng abâ' sè towa. Mè' bisa, sè ngodâ dhusana anyar, engko' sè dhusa bâlâmbâ', sanèka. Tageppok bân kèyaè. Kèr-pèkkèr bhâghusân kèyaè rèya bân abâ' sè rèng tanè. Mè' bisa, Ka'. Mon kèyaè rè abhâjâng bâdâ sarat rukunna ghenna' jhâ' rèng antokang. Mon abâ' sè tanè rèya, kèng la aconglet-aconglet noro' bunte'. Paraddhu apa enjâ' ta' tao. Sanèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ngatela' kèyaè nèka kodhu aromasa bhâghusân kèyaè. Sè kèyaè ngatela' orèng tanè. Ya Allah, kèr-pèkkèr bhâghusân rèng tanè tèmbhâng abâ' sè kèyaè. Mè' saka'dinto kèyaè. Èngghi, Ka', rèng tanè nèka makè alako dhusa ta' ètolès bi' malaèkat. Jhâ' ta' tao jhâ' dhusa. Bâ' èngghi mon ta' tao kan ta' ètolès, ta' èngghi? Mon ta' tao ta' ètolès, nyamana bâreng ta' tao. Èngghi napa èngghi? Mon ta' tao, mon ta' oma tao laèn. Yâ, mangkèn bânnè ta' tao, kèng ta' oma tao. La peddhâng tabunan rebbhâna èberri' patakotan, ma' lè ta' èarè' rebbhâna. Èpaghemmet. Bâdâ tatangghâna lèbât èpaènga', "Jhâ' arè', Ka', bâdâ patakotanna jâ, Ka'. Mon bâdâ patakotanna jâ ta' ollè arè', mon èarè' hokomma haram." Nyambit, "Sè haram ta' mon èkakan engko', lè' sè èkakan sapè rèya, ko'." Mè' pènter èkadhibi', iyâ, jhâ' rèngan sapè adâ' sè maso' naraka. Engkapan lempo èjhuwâl dhâggi'na. Bâdâ sè jhung pènterran polè, sabellunna èarè' patakotanna èyallè ghâllu. Iyâ adâ' patakotanna. Dâ' nèka nyamana tao ma' tao. Pon. Sampè' ngatèla' orèng kafir, ca'èpon Imam Ghazali, ta' ollè ngoca' calaka' orèng kafir. Arapa? Karna innamal a'mal bil khawatim. Manossa nèka èdhântè' ketika matè, salamet ta' salameddhâ. Kecuali orèng-orèng kafir sè lakar ènyata'aghi calaka' è dhâlem Al-Qur'an, kadhi Fir'aun, kadhi Abu Lahab, nèka ollè ghulâ bân sampèyan ngoca' calaka'. Kèng mon rèng kafir mangkèn sè ghi' odi' ta' ollè èkoca'aghi calaka'. Apa-napa? Ta' èpangghi ghulâ bân sampèyan sè Islam matè Islam apa ghun cekka', bân ta' èpangghi sè kafir ka'dinto matè tako' iman bi' Allah èpasangè asyahadat, matè dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Padâ ta' èpangghi, sè jelas, torè. Aghâma ka'dinto sekkennèn kalabân cara ajâgâ bhâjâng. Manabi bhâjâng ampon èlaksana'aghi, manabi bhâjâng ampon èjâgâ, berarti kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon tandhâ bhâkal dhâddhi orèng salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè partama, bhâjâng ka'dinto pang-pang aghâma. Sè nomer duwâ', bhâjâng ka'dinto parkara sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan odi' samporna è dhunnya. Sè nomer tello', bhâjâng ka'dinto pangaporana dhusa. Sè parempa', bhâjâng ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan salamet dhâri naraka. Bhâjâng ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Wa idza saluhat, saluha sa'iru amali kulli." Bhâjâng mon la bhâghus, insyaallah sadhâjâ noro' bhâghus. Samoghâ kaulâ bân ajunan sè hadir bisa adhâddhiyâghi ajâgâ ibadah bhâjâng kalabân èjâgâ sagu-ongghuna. Sehingga acara malem mangkèn ka'dinto bâdâ buwâna, bâdâ faidana. Amin, Allahumma. Acara mangkèn ka'dinto sukses, ta' èokor dhâri bânnya'na orèng sè dâteng. Acara mangkèn ka'dinto sukses, ta' èokor dhâri ojhân ta' ojhân. Acara malem mangkèn nèka sukses, ta' èokor dhâri sè apidato dâteng, tapè èokor dhâri hasèl samarèna acara. Pasèra samarèna acara? Ngastètè ajâgâ bhâjâng kalabân ongghu-ongghu, sè ri'-bâri'eng bhâjâng kasiyangan, mangkèn pas ngadâ'ân, sè ri'-bâri'eng abhâjâng asar nabrak ka maghrib, mangkèn èpateppa' ka bâktona. Sè ri'-bâri'eng abhâjâng kadhibi' kalabân acara mangkèn aberjemaah kalabân binèna. Sè ri'-bâri'eng aberjemaah kalabân binè, mangkèn bisa berjemaah jâ-ngajâ dâ' ka masjid. Sè ri'-bâri'eng aberjemaah ka masjid kalabân acara malem mangkèn istiqomah, ta' bu-ambu èterrossaghi, ojhân èjâ-kajâ, sengka pagghun mangkat. Manabi bisa saka'dinto berarti acara malem mangkèn ka'dinto sukses, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', tako' capo' ghâgghâr ojhânna, Ka'. Samoghâ'â sè èpadâpa' sanaos sakonè', sanaos sakejjhâ', bisa'a dhâddhi parkara sè bisa èghi'-ghighi' bi' kaulâ ajunan, bân dhâddhi èlmo sè bisa èamallaghi, terutama dâ' ka sè madâpa' dân kaulâ dhibi'. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng totop kalabân du'a. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina min qawli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal 'ifaf wal ghina wal maut 'ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu 'ala sayyidina wa maulana Muhammad, ya Allah. Allahumma rabbi ij'alna muqimas shalah, ya Allah. Rabbi ij'alna muqimas shalah. Rabbi ij'alna muqimas shalah, ya Allah. Waj'alna min ahlis salamah fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.